Helen Hodges ydw i, dwi'n Llywyd Esir, Caffi Sir Benfro. Dwi'n cyfreithiwr yn Hwlffordd, ond dwi'n byw yn Henfro. Dwi'n dysgu Cymraeg ers haf diweddar. I felt it is important that with Pembrokeshire Young Farmers being a bilingual county that I do my best to be a bilingual president. Unfortunately, I don't have the time to go to lessons, so I'm trying to teach myself with the help of people like Leah, our county organiser. Actually, for my birthday, she's bought me Welsh language books, which I'm trying to work through. I've also have friends who are Welsh speaking, and they correct me and help me along. I am trying to text people in Welsh as much as I can as well, although it doesn't always work. When I actually sent a text to our secretary in South Pen Young Farmers, where I'm a club leader, she is Welsh speaking, it was meant to say diolch, but I think the phone thought I'd misspelt it and changed it to foolish. But thankfully she saw the funny side. Dwi'n chwarae fiddle o moyn grŵp gwerin, a dwi'n wedi chwarae fiddle mewn Eisteddfodau Genedlaethol a Eisteddfodau yr Urdd. Going back a few years, I've been writing these certificates for the Eisteddfods, both in Pembrokeshire and in Wales for quite some time. And it's quite funny that my initial Welsh language ability was down to things like knowing how to spell musical solo in Welsh and Storia Sain and Patti Dailais and things like that. I try to encourage clubs to take part in the Eisteddfod and things like that because I feel it is important. We are a bilingual county. We are 13 clubs presently, soon to be 12, because 2 clubs are merging. And I think it's important that all the clubs take part, and I think if I can show that I'm doing my best to speak Welsh, and if I can do it, anybody can do it. It's quite actually a thing that in South Pens at the present time, we have a lot of young members. We have as many members going to Ysgol Preseli as we do going to either Pembroke or Greenhill. I hope that my attempts to speak Welsh, although I'm sure quite often I murder the language, will encourage others to have a go. I do believe that it is important that we do encompass both the English people, the English-speaking members, and also the Welsh-speaking members as much as we can. Byddai'n gorfod fel Llywyd ym mis Tachwedd, ond byddai'n parhau I ddysgu Cymraeg. Ni a George ydw i, trefnydd Sir Benfro ar gyfer y ffermwyr ifanc, a dwi'n nabod Helen gan mai hi yw llywydd y Sir am eleni, am y 2 flynedd diwetha, am eleni yw'r ail flwyddyn yn ei amser. Mae Helen wedi mynd ati I ddysgu Cymraeg oherwydd oedd hi'n teimlo amser dechreuodd hi fel llywydd bod e'n bwysig bod hi'n medru siarad gyda aelodau yn ei iaith gynta. A gan fod rhai clybiau da ni sy'n gwneud popeth yn Gymraeg, oedd hi'n teimlo bod e'n bwysig bod hi yn gallu mynd iddi gweithgareddau nhw a bod mewn gweithgareddau Cymraeg y Sir a wneud yn y Gymraeg. Mae hi'n gwneud ei gyd ar liwt ei hunan, dwi ddim wedi derbyn unrhyw wersi hyd yn hyn. Mae'n astudio yn ei awrginio a gyda'r nos yn edrych trwy pethau, ac mae hefyd yn paratoi gwaith ysgrifenedig ar gyfer adroddiadau ar gyfer y Sir yn y 2 iaith ac yn gwneud yr ymdrech I wneud lleini yn Gymraeg hefyd. Mae Helen yn berson gweithgar iawn, ni'n ffodus iawn o gael i'n y mudiad. Mae wedi bod yn arweinydd gyda'r clwb South Pems ers sawl blwyddyn, yn gyn aelod o'r mudiad a bellach yn llywydd y Sir, ond yn weithgar iawn ac yn cefnogi pawb. Mae ganddi ddiddordeb mawr mewn ysgrifennu. Ar hyn o bryd mae'n paratoi pantomime ar gyfer y Sir, sy'n mynd I fod yn yr iaith Saesneg, ond dwi'n siŵr fydd na gyfeiriadau Cymraeg ynddo fe oherwydd yr hyn mae wedi ddysgu.
ond i ni fel sir yn hynod falch o beth mae wedi gallu wneud drosto ni a hefyd yn hyrwyddo'r iaith yn ei ffordd fach ei hunan yn ystod y 2 flynedd. Dwi'n enwebu Helen Hodges oherwydd mae'n berson boblogaidd o fewn y sir a mae'r hyn mae wedi wneud yn y 2 flynedd diwethaf i fynd ati i ddysgu Cymraeg, a nid yn unig dysgu Cymraeg ond defnyddio'r Gymraeg mewn gweithgareddau ac mewn ereithiau gyda'r mudiad yn dangos i phersonoliaeth hi a'i ymrwymiad at yr iaith a cefnogi'r iaith Gymraeg. Dwi'n teimlo bod dim rhywbeth bach yw dysgu iaith newydd, a mae'r ffaith bod Helen wedi mynd ati'n weddol dywel a heb ffws a jyst wneud ei wedi gwir yn dangos i phersonoliaeth hi. Byddwn ni'n licio gweld Helen Hodges yn ennill oherwydd dwi'n meddwl bod yr hyn mae wedi wneud a'r hyn mae'n dal i fod yn wneud yn dangos bod unrhyw un yn gallu cydio mewn iaith yn enwedig yr iaith Cymraeg a bod e'n bwysig a bod e'n adnodd i chi yn eich bywyd bob dydd. Mae'r ffaith bod Helen yn lywydd y sir. Oedd dim rhaid iddi ddysgu Cymraeg, oedd na ddim gorfodaeth arni hi i siarad Cymraeg, ond oedd hi'n gweld y pwysigrwydd a dwi'n meddwl bod wedi cysylltu hi gyda nifer o aelodau Cymraeg i haith a wedi wneud hi'n well llywydd i'r sir o'r herwydd i bod hi'n gwbl ddwyieithog. I don't know why I should really win this award, apart from the fact I think it would be good for Pembrokeshire young farmers. Also, I think it would be a nice thank you to everybody who's tried to help me.